Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ashabul fadilah, para kiai, para seppo, para asatidz, para guru ngaji, tanpa kecuali, kurang lagi, para famili, para ahli mahabbah, tan-tarètan, tatangghâ, kanca sè sempat tondhâng. Dâlem kasempadhân rabu, sadhâjâna jhughân tamolja'aghi. Alhamdulillah rabbil alamin. Sabâb rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhân kaulâ sareng para ajunan pastè bisa muwasalah, sami-sami nyambhâdhâni onjhângan sahibul walimah, sahibud dakwah, Saudara Amir Mahmud sareng sadhâjâ keluarga besar ka'dinto. Dâlem rangka kaangghuy nyokkorè terlahirnya anak pertama dari Nanda Masmudi. Sekaligus nyambungaghi du'a panyo'onan kasalameddhân dâ' Ghustè Allah, khususnya moghâ-moghâ Nanda sè bhâru terlahir ka'dinto èdhâddhiyâghi na' poto sè berkat omor, sè salehah, sè salamet, bân nyalamettaghi fid darain. Para rabu sadhâjâ, sifat sè palèng bhâghus na' poto ka'dinto sè èbhurukaghi Allah dâlem Al-Qur'an, ka'dinto ampon dicakup segala-galanya kalabân sifat soleh, solehah. Coma kadhâng orèng panyo'onan ghi' aromasa korang. Mon soleh solehah kadhâng ghi' korang. Ditambâi sè ghântheng, sè kowat, sè angko. Soleh solehah nèka ampon mencakup segala-galanya. Sehingga du'a Nabi Ibrahim neng Qur'an, ya Allah Ta'ala carita'aghi, Ya Allah, Ibrahim mator ka Allah, "Fahab li minas shalihin." Dhân kaulâ, Ghustè, parèngè poto, na' poto sè shalihin. Na' poto sholeh sholehah nèka, para Ghustè, ternyata untuk mewujudkan ka'dinto ta' saghâmpang adhâbuwâghi. Ponapa polè kadhibâ abâ'ân. Neng Qur'an sebagai ibrah Allah aberri' bhâbhurughân sampè' potona nabbhi bân rasul, mon kadhung ta' èberri' hidayah bân Allah, maka meleset dâri na' poto sholeh bân sholehah. Nabbhi Nuh nèka andi' pottra anyama Kan'an. Tenggelam èpatèsellem bân Allah abhâreng orèng kafir. Karna tèsellem, maka Nabbhi Nuh mator ka Allah, "Inna ibni min ahli, wa inna wa'dakal haqqu, wa anta ahkamul hakimin." Nèka du'ana Nabbhi Nuh ka Allah ketika pottrana sè anyama Kan'an tenggelam abhâreng orèng-orèng kafir. Jhâ' sè madhurâ'aghi du'ana Nabbhi Nuh, "Ghustè, Kan'an ka'dinto ana' dhân ghulâ, Ghustè. Cengngel kadhi napa bhâi, kafir kadhi napa bhâi, tettep ana' dân kaulâ. Ta' langkong salamettaghi, Ghustè." Nèka du'ana Nabbhi Nuh. Èjâwâb bân Allah, "Innahu laisa min ahlika wa innahu amalun ghairu shalih." Nèka jâwâbbhâ Allah. Dâremma dhâbuna Allah, "Nuh, ella jhâ' akobâlân bâ'na jârèya. Secara keimanan ta' nyambung ka bâ'na, bân kalakowan sè èlakonè ana'na bâ'na bânnè kalakowan na'-kana' sholeh." Nèka betapa malaradhâ orèng aghâbây ana' sholeh-sholehah. È dâlem hadis bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, sèttong di antara amal sè pagghun nyambung sanajjhân abâ' ampon atèngghâl omor, sèttong di antarana waladun shalihun yad'u lahu. Na' poto sholeh, yad'u lahu, sholeh ko artèna bhâghus kapribadina sè tercermin abhuktè dâri tingkah laku dan perbuatan sè bhâghus, yad'u lahu, sè adu'aaghi bhâghus ka rèng towa. Neng tafsir hadis nèka èdhâbuwâghi para sadhâjâ. Orèng andi' na' poto sholeh belum tanto ngontongngaghi ka rèng towa. Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "Waladun shalihun," ghi' bâdâ terrosanna, "yad'u lahu." Berarti bâdâ shalihun lam yad'u lahu, bâdâ na' poto sholeh tapè ta' bisa mabâli kabhâghusân ka rèng towa. La dâ' remma yad'u lahu nèka neng lafat yad'u, da'a yad'u nèka neng bab du'a. Du'a nèka bisa nyambung ketika orèng sè adu'a bân sè èdu'aaghi nèka bâdâ ikatan, bâdâ ilaqah ruhiyah. Istilahnya neng hadis, rèng towa ta' coma dhâddhi sababul wujud, tapè dhâddhi sababul hasanat. Kan malèng aghâli panjhennengngan. Istilah Arab nèka bâdâ istilah sababul wujud. Rèng towa nèka èkoca' sababul wujud. Napa sababul wujud? Sabâb bâdâna na' poto. Na' poto bâdâ karena sabâb bâdâna rèng towa. Nèka rèng towa èkoca' sababul wujud. Nèka ta' cokop. Mon rèng towa terro ontongnga karena kaontonganna na' poto, maka dhâddhi sababul wujud ta' cokop. Karena sakabbhiyânna orèng andi' ana' mestè posisina sababul wujud. Jhâ' sakènga cokop sababul wujud, Kanjeng Nabi cokop adhâbu, "Waladun shalihun," titik. Ta' osa berri' yad'u lahu. Karena bâdâ sifat yad'u lahu, maka rèng towa sè terro mèlowa, terro ontongnga karena ontongnga poto, maka rèng towa kodhu dhâddhi sababul hasanat, penyebab sè nombuwâghi bhâghussâ na' poto. Na' poto bhâghus karena perjuanganna rèng towa. Na' poto ontong karena perjuanganna orèng towa. Lè' dân kaulâ pèkkèran buru dâpa', Bapak Sadhâjâ. Neng ta'lim, neng kassa' ta'limul muta'allim, sadhâjâ nyarè èlmo nèka bâdâ ennem. Sèttong di antarana kodhu bâdâ bulghah, bâdâ bhândhâ, bâdâ biaya. Kaulâ sempat berpikir, ma' rèng nyarè èlmo nèka bi' Imam Az-Zarnuji neng ta'lim kodhu bâdâ biaya, jhâ' mangkèn bânnya' orèng nyarè èlmo gratis, yâ. Kan bânnya' gratis, yâ, kan? Èngghi. Bâdâ beasiswa. Artèna makè ta' andi' biaya bisa sakola. Lè, ternyata samponna ghi' lanjhâng dhâbu nèka karena bâdâ bulghah, sopajâ rèng towa andi' andil kabhâghusân ka ana' poto. Dhâddhi, mon na' poto dhâddhi rèng ontong, tapè bukan perjuangan rèng towa, maka rèng towa ta' mèlo. Ta' mèlo. Lè kan mangkana budaya rèng Madhurâ bilâ bâdâ na'-kana' entar ka mondhugghâ ka sèttong pesantren. Nèka tatangghâna sè ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ pottrana si Fulan mondhugghâ kan nyangoy, kan? Nah, nyangoy. Jârèya sè catet so malaèkat, sèra'an sè nyaman. Mon sè mondhuk ghu'-lagghu' dhâddhi orèng molja ka Allah, sè nyaman mèlo kassa'. Karena bâdâ sababul hasanah, bâdâ ikatan. Coma sejauh mana rajâna ollèna mèlona ghânèka, ca' nyaman. Nyaman 5.000. Dhâddhi, makè ènto sanèka. Nèka ghu'-lagghu' poto nèka dhân panjhennengngan mon èpamolja bân Allah, èpaontong bân Allah, nèka bhâkal èpanggil, Pak. Si Fulan, mara bân siap maso' sowarghâ. Mangkat. Jâgâ. Rèng towana tao, "Bu, ma' tang ana' èpanggil ka sowarghâ." Jhungjhung rèng towana. "Ghulâ noro' bunte' ka sowarghâ malaèkat." "Lho, ma' bisa?" "Ana' ghulâ sè ontong karna parjuwangan dhân ghulâ. Ana' dhân ghulâ sè alèm, parjuwangan dhân ghulâ. Ana' dhân ghulâ sè dhâddhi orèng ngartè, parjuwangan dhân ghulâ." Ongghuwân, ongghuwân. Congo'-congo' bukun can malaèkat. Ècongo'. Tèngè congo' molaè dhika gratisan kabbhi. La kala ta' osa majâr sakalè. Dhâddhi gratisan kabbhi nèka napa sè kacaca rèng towana ajunan Allah Ta'ala? Kan berarti ta' andi' buktè nèka. Ta' andi' buktè sè abâ' berjuang kaangghuy akhirnya poto. Keluar dari telur. Lè rèng towa lowang bânnya' karna mamondhuk ana', mangajhi ana', maontong ana' nèka. Mon mangkèn ruwet. Tapè kassa' ruwet mangkèn nèka maso' ka buku. Buktè sè abâ' andi' parjuwangan, andil sababul hasanat. Ana' poto kaangghuy è ajunan Allah. Dhâddhi kadhâng orèng nèka bânnya' tamoy ka compo' harus rowan. "Kèyaè, ghulâ ana' bânnya', lo ta' mèlo dhi ana' makè alako. Mèlo dhi' tadâ' dhi ana'." Ghulâ pèkkèr, "Mon bânnè ana'na sè matadâ' sapa, jâ'? Èbâghi ka tatangghâna. Apa ghunana ana'?" Nah, wala kala kawâjibhân nèka dhâddhi sababul hasanah. Ya kan, mangkana ta' sala orèng nèka mamaso' potra-pottrèna ka pendidikan gratis, coma nèka, kelemahanna nèka. Nomor dua, mon pendidikan gratis nèka, rèng towana semangat korang. Ghulâ ghi' kana' lambâ'. Bilâ bâdâ na'-kana' mangkadhâ ka sakola'an, mangkadhâ ka pondhuk, bilâ kassa' rèng towana ngoca'. "Pabhâjheng ajhâr, Cong. Pabhâjheng ngajhi, Cong. Engko' rajâ biaya masakola bâ'na sè mondhuk, bâ." Semangat rèng towana, jhâ' rajâ biaya. Mangkèn cacana apa jhâ' ta' lowang? Adâ' ta' ca' ngoca'. Toron nakal ta' nakal, jhâ' iyâ jhâ' ko' ta' lowang apa. Ibu semangat toron. Kan mangkana ajhârân Kanjeng Nabi, sahabat bân ulama mutaqaddimin, tadâ' pendidikan nèka soro sarè kalabân tanpa biaya, tadâ'. Kan mangkana bâdâ sèttong syarat dari enam syarat di Imam Az-Zarnuji neng Ta'lim, kodhu bâdâ bulghah, kodhu bâdâ biaya. Nèka syarat dhâddhi na' poto solihin solihat sè yad'u lahu. Tuh. Nomor dua, mon sè man-mangkèn rèng towa kodhu maddhengngaghi sesuatu kalakowan sè bi' poto bisa disimpulkan jhâ' rèng towana betul-betul aladhin ka ana'. Sabâb na'-kana' mangkèn ta' kadhâ na'-kana' lambâ', pèkkèrra mon urusan kabhâghusân ta' dâpa'. Bâdâ dhâbuwâghi, na'-kana' mangkèn ter-pènter, èngghi pènter ka, ta' bhendher ka arowa. Mon ka bhendher sakalè ta' bisa. Ta' bisa. Mon orèng lambâ' kapan la dhâddhi ana', nèka nyambhung ka rèng towa. Èladhini ta' èladhini bi' rèng towa, aromasa bi' rèng towa. Kèng mon mangkèn mon ana' ta' aromasa bân rèng towa ta' èladhin, malarat sè kèng ana' mon matè. Malarat. Dan ghulâ ribâ'in kaonjhângan haul. Sèttong compon kennalan dan ghulâ. Nèka rèng seppon matè. Romana ghântheng-ghântheng, lengkap bân essèna. Ghulâ ngoca' ka pottrana, "Bu, mon kadhâ bâ'na nyaman neng-enneng, nyaman neng-enneng, jhâ' romana marè kabbhi." Mangoca' to. Ta' kènto kèyaè kènè ollè malolo bi' dhân ghulâ bân taon polana dhân ghulâ nyaman ngennengngè. Nah. Berarti mè' ghulâ pèkkèr, berarti mon ta' ghâliyâghi roma, ta' èkènga'è rèng towana. Berarti sè èkènga'è polana ghâliyâghi roma nèka. Ghulâ konjhângan ka bârâ' nèka. Dhâddhi, kana' mangkèn nèka. Dhâddhi, rèng towa nèka kodhu maddhângaghi, jhâ' rèng towa lakar parhatèn ka ana'. Èkènga'è bân ana'. Mon tadâ' sè èkènga'è bi' ana', tolos ta' kèra. Palèng ghun pèttong arè ghânèka. Sè bâdâ tahlilan marè ghânèka lobâr dâ' napa pon. Kodhu maddhângaghi. Dua. Pas nomer tello', para sadhâjâ. Na' poto dhân ghulâ panjhennengngan sejak kecil pon kodhu dikenalkan dengan nilai-nilai agama sopajâ dhâddhi sentuhan kesejukan dan kedamaian ka atèna. Bâdâ negatif, èstona aba-aba sè ètolès neng kacana masjid, anak kecil dilarang dibawa ke masjid. Dalam satu sisi bagus, anapa na'-kana' tako' bârâmbu. Tapè bâdâ negatif, anapa? Mon la na'-kana' kènè' la ta' patè pènter ka masjid, nèka tolos sampè' towa. Ta' kèra entar ka masjid. Tolos. Ya, mon ghi' kana' la ghârsang, ka. Ghârsang. Abâ' mon orèng ta' toman ongghâ'ân ka masjid, ongghâ sakalèyan ngetter ka masjid. Ngètè. Ngabâssaghi bun bârâ' bâdâ mimbar, tin mimbar bâdâ kol-pokol. Tako'. Ta' toman ongghâ'ân. Jadi kan maksudnya nèka. Ketika kita nèka ghârsang poto-poto dhân ghulâ panjhennengngan dari nilai-nilai agama, maka ghâmpang tersulut hal-hal sè merugikan ka abâ' dhibi' bân orang lain. Hasil penelitian keagamaan neng Pamekasan nèka, para sadhâjâ, ternyata Mekasan nèka 14 kecamatan, palengnga'an sopropo nèka ta' padâ bân sè laèn. Larangan ta' maso'. Napa bhidhâna? Palengnga'an sopropo nèka hasil penelitian nèka. Setiap compo' mesti bâdâ mosolla. Langghâr, surau. Mesti, sadi-tadi orèng mesti bâdâ langghâr. Dâri kaju, dâri saksak, dâri perrèng, sè bâk soghiyân, ghedhung sawaro. Apa mesti bâdâ. Mon ka'dinto kan ta' bânnè bân compo'. Bâdâ kèng rang-rang. Lha, napa maksodda nèka, para sadhâjâ? Maksodda bânnè parlo andi' langghâr bânnè. Tapè ketika neng compo' nèka bâdâ kennengngan bhâjâng, kennengngan solat yang tidak dipindah-pindah, maka rèng towa tanpa abu-dhâbu, ana' akan tersentuh nilai-nilai ibadah. Ana' padâ, "Duh, ma' bâdâ sajâdâ, berarti pa' embu' abhâjâng. Ma' bâdâ tasbih, berarti pa' embu' kèr-dikèran. Ma' bâdâ Qur'an, berarti pa' bân embu' maca Qur'an." Mon eppa' nyoro ka ana', "Bhâjâng, Cong," èsarè pabhâjângnga bân ana'. Ta' ghellem ètemmo jâ' bun kamma. Abhâjâng dimma rè ca'na ana'? È budina pabhâjângnga nyangkèr budina lamarèna. Lah, nèka ternyata bukan hanya tempat nilai, nèka tapè sè kasentuhan. Karena bâdâ dhâbu, "Al-bait madrasatul ula." Rumah tangga nèka pendidikan pertama sebelum pendidikan-pendidikan yang lain. Ini kodhu bâdâ. Kan mangkana ta' kalèro orèng nèka aghâbây compo' rajâ. Ta' napa, pabhâghus. Kèng pabhâjângnga jhâ' kaloppaè. Nèka. Kadhâng patamoyan sè èkarèna bhâghus. Katèdungan sè èkarèna bhâghus. Patana'an sè èkarèna bhâghus. Jeddhing bhâghus. Kèng pabhâjângnga napa nyèlkèr budina lemari. Nèka kan sulâdhâ ka Allah Ta'ala. Sala pabhâjângan nyangkèr budina lemari, orèng ka sora. Mangkèn neng masjid èrang-terrangaghi soro berjemaah. Dâremma sè abhâjâng berjemaah? Coma bhâjâng noso orèng ka sora. Tèngal bhâjâng antri, sè bhâjâng di budi ta' mèlo. Ini kan dibenahi ini kan. Akè manyana ghu' pèssèna bhâko. Jhâ' la sè mellè kasor sokor sè malolo nèka. Èngghi. Makè buru pon sè binè' ruku pabhâjângan karo, mon la ghât-bilghât jhâ' angghuy malolo. Makè ruku nèka mon sè bhâghus, abhâjâng nèka tennang. Ya, mon ruku sè aghi 400 ka attas, ka sè angghuy bhâjâng cellep. Cellep makè tadâ' ghibas. Cè' la karkaèn ma' cellep, ka. Mon sè katèbu ollè bân sajâdâna, ollè saroka'at bâriyâng kabbhi karo. Nèka kadhâng nèka ta' napa pamikiran. Mon neng-enneng abâ', mon ollè rejekkè, sokkorna ka Allah Ta'ala. Bentuk sokkor kadhâng napa sè èlakona abâ'? Jadi gampang urusan ibadah ta' nemmo kennengnga. Makè dhin sè lakè', mon sarong bheddhâ cè' angghuy, mon nyarè sarong pabhâjângan sè bhâghus, pabhuto. Mon mato roko', aghâbây sarong paroko'an. Dhâddhi mon aroko', angghuy paroko'an. Nanti makè la lobâng kabbhi, ta' rakè, kan sarong paroko'an dhiyâ. Apa sarong bheddhâ kabbhi karna mato roko' èangghuy bhâjâng. Kanti ngabhâjâng, pabhâjânganna sarong pabhâjânganna duwâ'ân. Tanya'aghi bi'an, "Ma' duwâ', Pa'?" "Bâlâ kan duwâ' tang pabhâjângan." Congngo' bi'an nanti ngabhâjâng, ta' rèng èangghuy kabbhi sè duwâ' èrampè. Anapa? Polana bheddhâ. Dhâddhi tako' tembus bheddhâna èrampè'è. Nèka malaèkat èngghun ta' èkèdhing, atanya malaèkat, "Bârâs apa enjâ'?" Nèka bentuk ketidaksopanan yang tak pernah èghâressa soal. Ini kalau penting, nah, kan? Ini kesentuhan nilai-nilai ibadah. Ya, mon lambâ' Wali Songo nèka ta' bânnya' caca, Pak Ustaz, ya. Tapi ketika memberi uswah keteladanan, mampu menyentuh, maka dari sentuhan melahirkan kepatuhan. Ini Wali Songo. Lambâ' Wali Songo ma-Islam orèng nèka kan ghun aghâbây saronin tabbhuwân ludruk kassa. Èkoca' saronin kalima sodo. Polana sè nyowa kodhu maca syahadat ghâllu karjis. Ta' osa majâr pèssè, maca syahadat ghâllu. Maca syahadat ghâllu. Dhing nyongngo' tabbhuwân ta' lepas dâri empa' macem monyè tabbhuwân, nang, nèng, nong, ghung. Napa nèka? Pendidikan tauhid dâri Wali Songo. Nang patennang, nèng pabhernèng, nong parennong, ègghung masèttong ka Sè Maha Agung. Tauhid. Ta' marèng mangkèn nyongngo' ludruk ghuju' toju' è tengnga talon. Ta' mèkkèr napa. Nèka mengandung nilai tauhid. Marè nyongngo' ludruk sè mengandung nilai tauhid, orèng pon Islam karena syahadat, tauhid maso', masèttong ka Allah. Bi' Wali Songo èajhâk ongghâ ka masjid. È adâ'na masjid bâdâ labâng rajâ èkoca' gapura. Sè èkoca' gapura nèka ngala' dâri lafat ghafuran, ampunan bân panyapora dâri Allah. Anapa? Karena orèng sè bhuru maso' Islam, maka dusana sapora bân Allah. Maso' ka masjid lèbât labâng rajâ nèka. Kan sampè' samangkèn labâng rajâ nèng è adâ'na masjid èkoca' gapura. Mon labâng rajâ bâdâ bâcaan "Selamat datang di Desa Larangan Dalem", karo bânnè gapura, kassa pintu gerbang nyamana. Sejarah ta' padâ. Gapura nèka labâng rajâ è adâ'na masjid. Ongghâ ka dhâ-ngodhâ masjid bi' Wali Songo ta' bânnya' caca dâ' remma. È bâbâna dhâk-ondhâk bâbâ, tongghâllâ è tengkenan kassa. Èberri' aèng bâbâ. Nyoro ta' nyoro mestè abâcco sè ongghâ ka attas. Abâcco. Berarti sè ongghâ ka masjid mestè soccè. Karena cepper ka aèng. Nèka bijâgâ Wali Songo. Ketika ongghâ ka attas, langghâr ka masjid. Mon lambâ' langghâr masjid nèka palèsèr mabâ. Kor abâ pandâ'. Bânnè kèng ta' nemmo kaju kassa. Arapa ta' berri' sè lanjhâng kor abâ. Bânnè kèng ta' nemmo kaju lanjhâng. Kèng can Wali Songo mon ngadhep ka ghuruna bân kèyaèna sè bâdâ è mosolla bân masjid, malè ta' ghârâ-maghârâ tengnga, nondhu' tengngana. Carana dâ' remma ta' osa ngoca', lèsèr pamabâ, la nondhu' dhibi' jârèya. Jhâ' nondhu' palèsèr mabâ, mon ta' bellâ jârèya. Nèka bijâgâ ulama lambâ'. Jadi ketika menyampaikan langsung diterima. Anapa? Karena uswah langsung mengena. Mangkèn kan ta' ètoro', jhâ' rèng sè nyoro bân sè èkalako ta' padâ. Lè' maghrib, lè' maghrib, ca'na pan, jhâ' nyongngo' TV, Cong. Angkat ka langghâr, mangkat ana'na, eppa'. Ana ghântè nyongngo' TV. Ta' bisa. Lha nèka metode-metode macem nèka sè kodhu terros diterapkan. Kan mangkana mon andi' pottra cengngel otabâ mènter, jhâ' ghighiri malolo. Anapa? Tako' kèng justru kita nèka beri pendidikan salah dalam menerapkan. Ta' hasèl. Malah pun justru melahirkan berontakan dan hal-hal sè ta' diinginkan. Kan mangkana torè neng po'-compo' bhâng-sèbhâng, bhâreng-bhâreng, karena dhân ghulâ panjhennengngan padâ andi' poto, padâ andi' ana', torè jhâu-jhâu dhâri nilai-nilai ibadah, sokor bisa semma' ka masjid, bisa semma' ka mosolla, minimal neng compo'-compo' dhân panjhennengngan diawasi kalakowanna dhâlem saarè samalem, jhâ' sampè' bâdâ kalakowan sè justru merusak dan merugikan ka'bân dhibi' maupun ka orèng laèn. Moghâ-moghâ dhân panjhennengngan ghi' maberkata omor bi' Ghustè Allah, dhâddhi orèng sè husnul khatimah, fa iman bil Islam, amin Allahumma amin. Hadanallahu ila thariqil mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.